Assalamualaikum. Rara pulang. Waalaikumsalam. Bismillah. Waduh, pulang-pulang bawa jajanan. Ingat, jangan jajan banyak-banyak loh. Nanti sakit. Anta mau? Nggak jadi. Assalamualaikum. Bisa pulang. Di, apaan nih? Astagfirullah. Kirain apaan? Ternyata kamu, Ra. Kamu kenapa, Ra? Jorok tahu. Kalau bersin bilang alhamdulillah. Nanti biar didoain. Yarhamukallah. Terus kamu jawab lagi. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Gitu. Oh. Kirain kalau bersin itu haji-haji aja. Bersin juga ada adabnya, Ra. Astagfirullah. Uma. Astagfirullah. Kamu demam, Ra. Hah? Ini nih akibat jajan kebanyakan. Amandel kamu merah. Itu namanya radang. Saya nggak mau demam ya Allah. Lara nggak mau disuntik. Shh. Gak boleh ngomong gitu. Dikasih sakit itu tandanya Allah sayang sama Rara. Sayang. Demam itu menghapus dosa, Ra. Kan ada hadisnya. Kita juga nggak boleh mencela demam, kan? Jadi Rara dosa tuh nggak nurut sama Uma. Terus dikasih demam sama Allah. Biar dosa Rara dihapus. Sekarang Rara berdoa, minta disembuhkan sama Allah, ya? Ya Allah, sembuhkanlah demamku. Rara janji nggak makan es krim banyak-banyak lagi. Bener ya, Ra? Janji nggak makan es krim banyak-banyak lagi. Enak. Sabar ya, ini ujian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, friends, tadi udah lihat kan video dari Nusa Official yang judulnya Rara Sakit. Nah, di video tadi sudah dijelaskan tentang adab ketika kita bersih. Aduh, kok bersin-bersin sih? Kok Miss Ari bilang aduh? Kamu saya. Aduh, iya, lupa. Aduh. Harusnya ketika kita bersin, kita harus ucap Alhamdulillah. Lalu yang mendengarkan bersin itu akan berkata Yarhamukallah. Kemudian aku jawab lagi, Yahdikumullah. Betul sekali. Itu adalah adab ketika kita bersih menurut Islam. Nah, friends, tadi di video juga disebutkan kalau kita sakit, apalagi sakitnya demam, ya, apa Miss Ari?
kita tidak boleh mengeluh ya Miss Ayu ya? Betul sekali, kita tidak boleh mengeluh. Tapi kenapa ya Miss Ari kok kita nggak boleh mengeluh? Kalau dari cerita tadi Miss Ayu, kalau kita sedang sakit demam, berarti Allah telah mengampuni dosa-dosa kita. Dan berarti itu Allah menghapus dosa-dosa kita Miss Ayu. Betul sekali. Nah, kalau kita sakit, apalagi sakitnya demam, teman-teman harus bersabar ya. Karena ternyata ketika Allah memberikan kita demam, berarti Allah juga mengangkat dosa-dosa kita. Begitu. Ya Miss Ayu, sekarang aku jadi tahu kalau kita bersin ada doanya, dan kalau sedang sakit tidak boleh mengeluh lagi. Betul sekali Miss Ari. Nah, alhamdulillah kita dapat ilmu baru Miss Ayu. Alhamdulillah. Nah, kita yakin ya Miss Ari ya bahwa anak-anak itu sudah bisa dan mengerti tentang adab ketika bersin. Nah, lalu sekarang apa ya buat teman-teman di rumah tugasnya? Nah, tugasnya adalah kalian coba ceritakan lagi adab ketika kita bersin bagaimana. Boleh dalam bentuk apa Miss Ari? Boleh dalam bentuk video ataupun gambar. Yeay, pintar. Good job everybody. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.